Oke, selamat siang buat para pecinta burung shotgun. Di kesempatan video kali ini agak berbeda nih, saya akan mereview gantangan shotgun di Pekalongan. Nah, itu para pesertanya, ini burungnya yang lagi digantang. Nah, itu guys, para pemainnya guys. Barangkali kalian ada yang kenal guys. Selesai guys penilaian.
Guys, nomor berapakah yang akan menjadi juara guys? Itu para juri guys. Kosong 03 04 08 nominasinya guys. 09 nomor berapakah yang akan menjadi juara guys? Eksekusi guys. Telu tapi kan ngampar yo ora